Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini saya baru membeli mesin HNL, mesin tipe semprot air high pressure cleaner. Ini tipenya KL 1200 dengan wattnya 700 watt ya, 700 watt wattnya, terus 8 liter per menit ya. Ini tingkatannya 105 bar. Terus mesin ini model yang terbaru. Kita coba lihat auto stop system juga nih. Ini kayaknya bagus juga nih mesin. Beratnya tuh 10 kilo. Ini apa aja yang di dalam? Ini aslinya itu untuk kabelnya ini, selangnya ini ya 5 meter. Tapi kemarin saya pesan lagi tambahan 10 meter supaya karena butuhnya lebih panjang. Terus ada lagi, oh ini selang buat yang ke air ya. Ada juga kartu garansinya nih, nanti kita lihat. Terus ada gunnya ini, nanti kita coba. Oh ini ada dua model, bisa pakai yang panjang atau bisa ya pakai yang, kalau panjang atau pendek bisa nih. Terus ini buat sambungan selang ke mesin ya, filter air supaya airnya bersih. Terus ini mesinnya tuh 85 desibel ya, jadi mudah-mudahan ini mesinnya nggak terlalu berisik. Kita nanti coba. Oh nggak ada lagi, kosong. Ini yang didapat, kita coba rakit satu persatu. Sambil ke sini ya. Salah. Masukin ini dulu, jangan lupa ya, masukin ini dulu. Pastikan kencang supaya airnya nanti nggak bocor ya. Udah, tinggal di ini aja. Oke. Ini kita tinggal sambung ininya. Ini juga yang kencang, pastikan nggak bocor. Nyaring. Cukup. Ini kita pakai yang panjang. Butuhnya panjang, nanti buat cuci parkiran halaman, cuci mobil sekalian. Kita coba tes. Ini 10 meter. Kita coba pasang ya. Ini untuk outputnya. Output ini model terbaru. Kalau model yang lama ini, kalau ini kan model terbarunya kiri dan kanan. Ini innya air, outputnya di sini, keluarnya air. Kalau yang dulu itu di kiri dan atas bawah nih, di sini. Kalau sekarang model yang terbaru. Itu yuk masukin dulu. Oke, pastikan kencang. Lalu kita kencangkan lagi dengan ini. Oke, sudah. Nah ini di sini. Salah, ini kebalik. Seharusnya kita, supaya nggak bingung, ini kesalahannya, pasang ini dulu.
stangnya dulu supaya selangnya tadi nggak muter-muter. Nah baru ini kita pasang ini. Oke, pastikan kencang, kita kencangin. Bisa dilepas juga nih. Halo, karena ini mesin baru dibeli, jadi masih belajar. Oke, ini kita sekarang set yang butuh pendek aja, karena sekarang kita mau coba cuci halaman. Pastikan kencang ya. Tol dulu dah. Kak. Oke, kita sambungin ini ya. Ini kalau segini kalau ada bengkel. Oke, ini sudah ini kabelnya 10 meter, cukup panjang ya. Panjang. Jangan mengganggu, kita coba tes hasilnya. Wih, ini kurang lebih 1,5 meter ya, sama kayak ini selang air ini 1,5 meter, nggak terlalu panjang. Ke kontak listrik. Nah ini kita masukin ini air. Masukin teman-teman ya, sini. Supaya nggak ini karena ini enteng, jadi kita cepit aja sama ini biar tetap masuk. Oke, kita coba tes sekencang apa. Nah ini ini saya ini bisa di ini bisa lebar tuh, bisa lebar juga nih. Sudah itu deh namanya. Ketika akan dimatikan langsung mesinnya juga mati karena ini ada nyala. Ketika nyala ini mati ketika dimatikan. Oke, gitu. Contoh, hebat ya. Tekanannya kencang sekali nih. Kurang lebih 5 meter nyampe dari 5 meter.
Oke, bagi teman-teman, ini mesin sangat bagus, direkomendasikan ya bagi kita yang butuh untuk bersih-bersih. Ini seharusnya dikencangin supaya nggak ada bocor. Oke, begitu. Terima kasih. Dadah.